Aalisakkat coronavirusip ajornartoortitsinerani nalakillingaatsiarneri nalittoqqinngikkallarnissaallu Sulisitsisut Polar Seafoodillu siulersuisuisa ernummatigaat. Vi er dybt bekymrede over det, der sker. Massakkorpiaq pisut isumakulunnaqaat coronavirusimi ajornartoortitsiuarsinnarami. Ullumi sisamanngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Danmarkimiit nunatsinni peqqinnissaqarfinnut suliartortartut nunatsinnut tikereernerminni suliartortinnatik coronavirusimut misissorneqaqqaartalissapput. Peqqinnissaqarfimmut suliartortut marluk ukiortaap kingorna coronavirusimik napparsimasut paasineqareernerisa kingorna taama aalajangiisoqarpoq. Danmarkimiit nunatsinni peqqinnissaqarfinnut suliartortartut immikkut akuerisaallutik tikinnermiit angerlarsimaqqaaratik maannamut suliartorsinnaatitaagaluarput. Tamannali periarfissaajunnaartoq nunatsinni nakorsaaneq Henrik L. Hansen oqarpoq. Det er en absolut forudsætning for, Kalaallit Nunaannut tikinnermi suliartortigatik coronaviruseqarnerlutik pinngitsuuinatik misissorteqqaartassapput, tunillatsissimannginnermillu uppernarsaateqaqqaartassallutik. Peqqinnissaqarfimmut suliartortut marluk nunatsinnut ukiortaap kingorna tikereernermi covid-19-imik nappaateqartut paasineqarnerisa kingorna malittarisassanik sukaterineq pivoq. Kingulleq Uummannamut suliartortoq covid-19-imik nappaateqartoq paasineqarpoq. Taannalu tunillatsissimanerminik suli paasisaqanngitsiarluni suleqatiminut qanimut attaveqarsimasoq nunatsinni nakorsaaneq paasissutissiivoq. Attaveqarsimasulli tunillatsissimanngitsut misissorneqarnerisa takutippaat. Den historie er i hvert fald indtil videre endt godt. Pisoq maannamuugallartoq ajunngitsumik kinguneqarpoq, Uummannami tuniluuttoqarsimanissaa ilimanaateqarunnaarsoqarput. Nunatsinnullu peqqinnissaqarfimmut suliartortartunut malittarisassat oqartussanit sukaterneqarput. Gjort, at vi selvfølgelig har haft opmærksomhed på. Malittarisassat atuuttut qanoq ittorpiaaneri qimerlooqqippagut allanngortissinnaanerilu periarfissaammata allanngortitsisoqassasoq naliliivugut. Malittarisassat erngertumik atuutilerput. Malittarisassat sukaterneqartut atorfinnut allanut, soorlu timmisartortartunut, innuttaasunut qanimut sullissisuusunut aamma atuutissanersut oqartussat misissorniarpaat. Allarluinnarmut saassaagut. Sisimiuni politiit 69-inik ukiulik Pauline Kleist ujaaraat. Arnaq kingullermik Deichmannip aqqutaanit, tassa napparsimaviup tungaanut aqqummi pisuttoq, marlunngornermi takuneqarpoq. Politiillu arnap qanoq innera ernumassutigamikku attaveqarfigerusuppaat. Pauline Kleist 1 meter 50 centimeterit missaannik angissuseqarpoq, nalinginnaasumillu timeqarluni. Tuiminut takissuseqartunik qaserujuttunik nujaqarpoq, ukiorsiummik ilupaarusilimmik kavaajaqarluni qernertunillu qarleqarluni. Sisimiuni politiit inunnik Pauline Kleistimik takunnissimasunik sumiinneranilluunniit ilisimannittunik attaveqarfeqarusupput. Politiit oqarasuaammut 70 13 22-mut attavigineqarsinnaapput, tassalu 70 13 22. Uummannami coronavirusertoq siullerpaaq paasineqarluni nalunaarutigineqareersorlu aqaguani atuartuni 198-iusuni 57-iinnaat atuariartorput. Tamanna innuttaasut ernumanerannik pissuteqarpoq. Angajoqqaarpassuimmi atuartuutitik angerlarsimatiinnarpaat. Atuarfik Ewert Krusep pisortaata angajoqqaat paasisinnaalluarpai. Taamaakkaluartoq meeqqat atuariartortinneqaqqinnissaannik kaammattuivoq. Coronamik napparsimasup paasineqarneraniit maanna sapaatit akunnera ingerlareeraluartoq suli meeqqat 60-it 70-illu missaanniittut atuariartortinneqanngillat. Taamaattumik atuartut ilinniartitsisullu kisimik atuarfimmeeqqusaammata meeqqat atuariartortinneqarnissaat ernumanartoqartinnagu atuarfiup pisortaata erseqqissaatigaa. Timmisartumut ilaallutit nunatsinnukarniaruit coronamik tunillatsissimannginnermut uppernarsaammik sivisunerpaamik ullunik pingasunik pisoqaassusilimmik arfininngorneq januaarip ulluisa 23-anniit takutitseqqaartalissaatit. Naalakkersuisut taama paasissutissiipput. Misissortinnerup aallarnissamut annerpaamik ullunit tallimanik pisoqaassuseqarnissaa maannamut malittarisassaasimagaluarpoq. Malittarisassallu nutaat taakkulu qaqugu atuutilissanersut paatsuungassutigineqarsimavoq. Malittarisassammi nutaat ullulerneqanngitsut tusagassiortunik qaammat una katersortitsinermi saqqummiunneqarnerat ilaatigut pissutaavoq. Aalisakkat avammut tunisat siorna nalikillingaatsiarput. Nalituneruleqqinnissaallu ilimananngikkallartoq aalisakkanillu nioqqutissiortut 2021-mi aarlerinartorsiorataannaasut Sulisitsisut Polar Seafoodillu siulersuisuisa siulittaasuat oqarpoq. Coronavirusi siorna marsimi tuniluutilermalli nunarsuup ilarujussua unittoorpoq. Neriniartarfiit matoorarput, nerisassanillu nioqquteqarfiit matunerannik kinguneqartumik inuppassuit angerlartitaallutik. Tamanna aalisakkat avammut tunisat nalingannut sunniuteqarujussuarpoq. Taakkuami 2019-imi avammut tunisat nalinginut 307 millioner koruuninik nalikinnerupput. Vi har haft kriser mange gange før. Arlaleriarluta ajornartoortareerpugut. Tamakkua nalaatassaasarput. Siornatigulli ajornartoornivut niuffaffinni nioqqutit assigiiaat amerlavallaarujussuarnerannik aallaaveqartarput. Maannali ajornartoorneq allamik aallaaveqarpoq. Nioqqutissammi maanna piumaneqannginnerunerinik tunngaveqarmat. Aalisakkanimmi qalerualinnillu niuerfiit pingaarnerit, tassa neriniartarfiit nerisassianillu nioqquteqartut, nunarsuarmi nunani tamalaani killilersueqattaarnernit eqqugaarujussuarput. Vi er jo dybt bekymrede over det, der sker. Massakkorpiaq pisut isumaqulunnaqaat. Coronavirusimi ajornartoortitsiuarsinnarami. Neriunniarta coronavirusimut akiuussutissat pissutsit ukiup ingerlanerani ilorraap tungaanukarnissaanut iluaqutaassasut. Europalli annerpaartaani suut tamarmik massakkorpiaq matoqqapput. Men som det er lige nu, så er alt jo lukket ned i store dele af Europa. Nunatsinni aalisarneq aamma eqqugaarujussuarpoq, tassami saarulliit aammalu raajat, uusut qalipaajakkallu Tuluit Nunaannut eqqussassat 20 procentimik akitsuuserneqarput. Tamanna Tuluit Nunaata EU-mit ukiortaami ilaasortaajunnaarneranik aallaaveqarpoq. Nunalli unammillertigisavut soorlu Canada, Norge, Islandilu tuluillu niuernermut isumaqatigiissuteqarmata taakkua avammut nioqqutissiaat akitsuuserneqanngillat. Tamanna Tuluit Nunaanni unammillersinnaassutsitsinnut akornutaavoq. Tassami Tuluit Nunaat raajanik uusunik qalipaajakkanillu nunarsuarmi tunisaqarfiunerpaasarpoq. Altså alene en told på 20 procent inde i England. Akit appariartuinnassangatippakka. Tuluit Nunaannut eqqussassat 20 procentimik akitsuuserneqarnerat tunisinermi akit koruuninik marlussunnik pingasunilluunniit apparnerannik kinguneqapiloorataannaavoq. Taamaammat ilungersunartorujussuuvoq. Akitsuuteqarnerallu uagutsinnut akisoorujussuusinnaavoq. Så er det altså rigtig store penge, vi snakker om. Henrik Lethip ilanngullugu oqaatigaa Kinami oqartussat aalisakkanik qalerualinnillu eqqussuineq pillugu nutaanik aamma tunisakinnerulersitsisussanik coronavirusi pissutaalluni maleruagassiortut. Tamatumalu aamma akinik appaasoqaqqinneranik kinguneqaratarsinnaanera ilimagaa. Siumut siulittaasortik Kim Kielsenimit Erik Jensenimut novembarip 29-ani taarserpaat. Taamanili oqaatigineqarpoq naalakkersuinikkut allannguinissaq ukiortaami pissasoq. Partiip siulittaasortaarneraniit qaammatit marlungajaat maanna qaangiussimalerput sulilu allannguisoqarani. Erik Jensenip naalakkersuisut siulittaasunngorusulluni oqaatigisareernikuuaa. Nikittoqarnissaanillu suli nalunaaruteqartoqanngimmat Nuummi innuttaasut issannguleraluttuinnarput. Siumut allattoqarfiani TV kisimi ullaap tungaani pisiassaavoq. Siumumi siulittaasoq Erik Jensen Sisimiunukareersimavoq naalakkersuinikkullu nikittoqassanersoq suli avammut nalunaarutigineqarani. Partiit naalakkersuisuutitaqartut Demokraatit nunattalu qitornai torersumik isumaqatiginninniaqatigiinneqartut Erik Jensenip KNR-imut ippassaq paasissutissiivoq. Tamassa. Naalakkersuisunilu siulittaasunngorniarnersoq innuttaasut itinngugileraluttuinnarpaat. Siulittaasunngussavat, siulittaasunngussanngilaq ila. Taanna aamma inuiaqatigiit soorlu aamma utaqqimaaqaat. Joel Motzfeldt Siumukkormiunik qinersisartutoqaavoq, partiimili 2020 ingerlanerani aporaatoqaqattaarnera peqqutigalugu Siumumik taaseqqinniarani aalajangersimagaluarpoq. Eqqarsaraluarpoq qinerseqqikkumainnaarallarlunga, uninniarallarlunga. Kisianni nuannersunik takkuttoqariataarmat qinersimaarpunga. Susoqarneranillu ersarissumik nalunaaruteqartoqannginneq innuttaasut ilaata maluginiarpaa. Paasissutissiineq ajoramik. Imaattoq oqaannavittarluta ima ittoqassaaq, ima ittoqassaaq. Naammaginannginnami qinersisartullu. Maannamullu Erik Jensen naalakkersuisuni siulittaasunngussanersoq imaluunniit arlaatigut nikittoqassanersoq suli paasineqanngimmat innuttaasut suli pissangagallassapput. Pissanganassaaq qanoq ingerlasoqarnissaa. Ammasumik ingerlasoqassava, matoqqasumik ingerlasoqassava. Siumup siulittaasussaanik qinersisoqarmat Erik Jensen 39-nik taaneqarluni siulittaasunngorpoq. Kim Kielsen 32-nik taaneqartoq. Kommune Kujallermi kommunalbestyrelsimi Siumut tunuliaqutaralugu ilaasortaq Narsameersoq Benjamin Kielsen kuannersuarni aatsitassarsiortoqarnissaa akerlerilersimallugu Qanoruumut ippassaq oqarpoq. Kisimiinngilarlu. Kommune Kujallermi kommunalbestyrelsimi Siumut sinnerlugu ilaasortaq Siumullu gruppianut siulittaasuusoq Karla Egede Bisgaard kuannersuarni suliniummut akuersaartunut ilaanngisaannarnikuulluni tunuarsimaarfigalugulu Qanoruumut maanna oqarpoq. Karla Egede Bisgaard uani kommunalbestyrelsimi Siumup gruppiani siulittaasuusoq kuannersuarni suliniut akuersaarsimanngisaannarlugu oqarpoq. Uanga nammineq kommunalbestyrelsimi Siumup gruppiani ilaasortatut uanga inuttut narsarmiutut tunuarsimaarpunga aamma, tunuarsimaartunngorpunga aamma, angertunut aamma ilaanngisaannarnikuuvunga kisianni. Kommune Kujallermi Siumut tunuliaqutaralugu ilaasortaq Narsameersoq Benjamin Kielsen kuannersuarni suliniummut siornatigut akuersaartuugaluarluni isumaminik allanngortitsilluni naaggaartunut ilannguttoq pillugu pingasunngormat aamma ilanngutassiaqarpugut. Kuannersuarni ingerlanneqarniartumut tassunga akerligilernera nalunaarutigaara. Taamak isummamik allanngortitsisoqarnera tupigusuutigineqanngilaq. Ataqqivara, aamma Siumup gruppimi eqqartornikuunngilarput taakku ataasiakkaarluta, apereqqaartassanerluta isummersuleraangatta nammineq kiffaanngissuseqarpugut isumassatsinnut. Kuannersuarni suliniut piviusunngunngisaannassasoq Karla Egede Bisgaard aamma isumaqarpoq. Maannakkeqqissaaq killiffia taanna aallaavigalugu uanga piviusunngortussaanngitsutut uanga upperileqqavara. Akerliisa amerlanermi. Karla Egede Bisgaardillu Kuannersuarni aatsitassarsiortoqalissappat avatangiisinut sunniutissai aarleqqutigai. Taamaammat Kuannersuit pillugit suliniut unitsillugu Kujataani inuussutissarsiutit allat Naalakkersuisuniit aallunneqarnerulissasut Kommune Kujallermi kommunalbestyrelsimi Siumup gruppiani siulittaasup orniginartinneruaa. Takornariaqarnermut tunngasut suliffiit amerlanerusut inerisagassat Namminersorlutik Oqartussat suliffiutaasut ilaat immikkoortortalersorneqarsinnaasut maani Kommune Kujallermi. Kommune Kujallermi kommunalbestyrelsimut ilaasortat Siumumeersut akornanni Benjamin Kielsen kisimi Kuannersuit pillugu akerliusoq Siumumilu ilaasortat sinneri isumaqataasut ippassaq nutaarsiassiinitsinni oqaatigigaluarparput. Tamanna ilumuunngimmat kukkunerput ajuusaarutigaarput. We're gonna be signing a number of executive orders over the next several days, the week, and I'm gonna start today. Joe Biden USA-mi præsidentitut ivertinneqaannarluni ulappuserpoq. Præsidentitummi siulimi Donald Trumpip peqqussutai arlallit isumaqatiginngisani atorunnaarsippaa. Taamaalilluni USA-p naalagaaffiit peqatigiit peqqissuunissaq pillugu suleqatigiiffianut WHO-mut ilannguteqqinnissaa peqqussutigaa. USA-llu Parisimi isumaqatigiissummut ilannguteqqinnissaa peqqussutigalugu aamma atsiorpoq. Nunat tamalaat nunarsuup kiatsikkiartornerata kigaallatsinneqarnissaa isumaqatigiissummi tassani anguniagaraat. Præsidentiusimasulli Donald Trumpip USA isumaqatigiissummut peqataajunnaassasoq 2017-imi aalajangerpaa. Coronavirusimik akiuussutissaq Sisimiunut annguppoq. Akiuussutissallu tikisinneqartartut killeqarmata utoqqaat Sisimiuni akiuussusersuinermi aamma siulliunneqarput. Utoqqaat angerlarsimaffianni najugalik 88-inik ukiulik Hanninnguaq ippassaq pingasunngornermi coronamut akiuussutissamik siullersaalluni kapineqassalluni iserpoq. Erinitsaatsivillu kapineqarnissarput. Nalunaqimmat taamak tunillaatsiatsiisimasoq. Nalunngilara arlaatigut tamaanga takkuteriannaasut aamma. Utoqqarnut qanigisaasut arlalippassuit akiuussutissalersuisoqarnerani najuupput. Toqqissiallannaqaaq aamma assut pikkorinaaqaara malugerpianngilaaluunniit. Qilanaarisimavarput aamma nalinginnaasumik ingerlaqqilernissaa utoqqaat angerlarsimaffiat erinigisimaqqigatsigu. Akiuussutissap timimut qisuariartitsisinnaanera sapigarineqarsinnaaneraluunniit sillimaffigineqarpoq. Taamaammallu peqqissaasut nakorsallu passusseriaannaanissaminnut piareersimapput. Arlaatigut sapigaqartoqassagaluarpat, imaluunniit qisuariartoqassagaluarpat piareersimalluta akiuussutissanik tunisisinnaanissatsinnik misissorsinnaanissaanullu. Ullaaq qulingiluaniit 70-ileereersimasut minihallimi akiuussutissamik kapineqarput. Oskari siullersaalluni. Ajunngilaq. Innerlarpa? Naa, naa. Coronavirusi takkutissagaluarpat timi akiuussutissaqartariaqarmat Oskari kapitikkusussimavoq. Kapitereersut maani issiateqqaarneqartarput akiuussutissamut qisuariartoqarsinnaanera sillimaffigalugu. Iisaap coronavirusi ernumagisimavaa kapitikkusussimallunilu. Takkuteriataarpoq ikiortinneqarsinnaanissarput. Utoqqalereerluni qularnarami. Ukioqqortunerusut 70-ilereernikut taakkua imaattoq maani kapoorlugit aallartinneqarput. Aamma naatsorsuutigaarput ullumikkut sisamanngorneq aamma aqagu tallimanngornerlu aamma tassunga atorneqassasut. 400 missaani maanga kapitikkiartornissaat naatsorsuutigaarput. Minihalli qatserisartut piareersarsimavaat kapuisoqarneranili aamma ikiuullutik. Isertussat ikiugassaappata ikiornissaat, aniartortussat ikiugassaappata ikiornissaat, taamatut sillimaatigaluta pitsorlunnerusunik ikiortariaqartunik ikiugassanik ikiuivugut. Akiuussutissat tikisinneqartartut killeqarmata utoqqaanerusut timikkullu sanngiinnerusut siulliunneqarput. Og derefter, hvis vi så får større portioner, så bliver det i gåseøjne. Tamatuma kingorna akiuussutissanik amerlanerusunik pissarsigutta isaasalerlugu inuit nappaateqanngitsut tullinnguutissapput, tassa taakkua tulleriiaarinermi kingusinnerusukkut tullinnguunneqassapput. Neriuppungali upernaap ingerlanerani pisinnaassasoq. At det bliver her i løbet af foråret. Sisimiuni maannakkut kapitittut sapaatip akunneri pingasut qaangiuppata aappassaanik kapineqarumaartut naatsorsuutigineqarpoq. Tamakkuupput ullumi nutaarsiassaatigut, aqagu tutsiuteqqissaagut, unnussiorluarisi.